Wenanga simu yangu ilizima kukuwa na stima tiwa bokora. Na imagine nga kiende kyale ko bero musubati uri. Ngaki gose aki abantu bale kwesoke bakwane maybe angainirete na sigitari lakini gakarevasha. Na wenga ingakemo umusubati abetega kungainireria akangainireria nga nigo toko gende kegeni asigite. Bono bakabugorania buna abasubati. Abanga bange bakaenda kwa umurandi oyo mochinse chiri kya Mombasa. No murandi okumete. Chinse chiria cha Kilifi ni mumaite nga Frida no mumaite. Bakachikomorora bono. Bono ekero baika gari musubati akebanga ne TV yale. Bono agachikorwa oborori ase kanisa eria. Tenga umusacho ni gancha ndete. Umusacho ni gakora iga. Umusacho uri kumbe ekanyale kananga ne TV eria lekolire Frida. Akaiuna hukwano agakesi oyunaye ndoche ase ko Frida kia bantu bagosoka banale gotebeke ende Frida kwanya ase emirimo akunyara ngo mukori emirimo akungainireri nga asinare ngo enda gosatebe nga endwarite atebie boss yae nga rero tindi gocha mirimo actually nigwete bobenyare gete nyegitari ngochi kumbe nakagasi igura segete akwenda interview kago chigoike interview manya konyara gari ese panel boss yae nere kiri nabe kunyare kane kene lakini rendo maite onye emirimo itura tware kene nero naba bantu bakobwanga natebanga nemirimo ngo chikolikia ndagutwe aiga nabona abaseko butwa ikinyoranga abantu bandi bagusaba ne rusa ane rusa ngochi ne livu ngochi kamatenga insia matuka ya 5 interview nako nyoranga nako leki na iro feedback asikolende ayuna makongwa maga maita mangana nazo tebenga